Salut, moi c'est Mika. J'ai 18 ans et je suis à Tokyo pour la première fois. C'est un peu fou parce que même si je suis japonaise, j'ai grandi dans la campagne, entre Miyagi et Saitama. Maintenant, je me retrouve ici dans cette immense ville que je connais surtout à travers Instagram. J'ai été acceptée à l'université de Tokyo, donc j'ai quitté ma famille pour me lancer dans cette nouvelle aventure. Honnêtement, je commence à me demander si c'était une bonne idée de tout laisser pour juste une université. Je me donne 2 jours pour explorer un peu Tokyo, pour voir si je peux vraiment y trouver ma place. Si ça ne marche pas, eh bien tant pis pour mes études. Je pense que c'est mieux d'être entouré de gens et de vivre des expériences, même si ça veut dire renoncer à une réussite académique. Lorsque je pense à ce que pourrait être ma vie ici, c'est la solitude qui me pèse le plus. Le problème avec la foule de Tokyo, c'est que je ne me reconnais pas dans la culture de la ville. Mon premier essai, c'est la nature. Me rapprocher des aires de campagne pourrait peut-être me rassurer. Et j'y ai vu un temple qui m'a rappelé celui du village de mon enfance. C'est ces parties de la culture dans lesquelles je peux me retrouver. Mais même après ce rapprochement, je n'arrive pas à me voir dans cette ville. Au milieu de ces foules diverses et variées, je me sens mal. Mon premier réflexe, c'est de trouver un endroit isolé. Quelqu'un a laissé son chat. Manekineko est le nom de ces petites statuettes. Elles sont connues pour avoir le pouvoir de donner sa chance à celui qui l'expose. Peut-être pourrait-il m'aider à me retrouver. Non, je raconte n'importe quoi. J'espère que son propriétaire ne sera pas trop triste de l'avoir laissé ici. The next station is Shibuya. C'est bizarre, ce sentiment de se sentir seul au milieu de la foule. On pourrait se dire que se fondre dans une telle masse ne peut offrir que repères et sécurité. Mais j'y suis mal à l'aise. Je n'ose rien faire, entourée de tous ces gens, me sentant si insignifiante. Je veux réessayer la nature. Pour l'instant, je ne suis pas sûre d'être convaincue. Il ne reste qu'un jour, je ne pense pas rester à Tokyo. Lorsque ce Manekineko est apparu hier, j'ai cru à une coïncidence, rien d'autre. Mais une seconde fois, alors que je n'ai rien vu, et là même en plus, ça doit être quelque chose d'autre. Même si c'est une sorte de signe du destin, cette statuette, je n'ose pas m'y fier.
Le malaise dans la foule est toujours présent. Je vois des gens de mon âge marcher comme s'ils appartenaient à cette atmosphère de Tokyo. Je les vois et je ne peux que me cacher. Mais ils m'inspirent aussi, ces gens. Je veux voir cette foule comme autre chose qu'une masse négative. Je veux m'y sentir à l'aise, en sécurité, comme chez moi. C'est là que je me rappelle ce que disait ma sœur avant de partir elle-même à New York pour ses études. Elle aussi avait peur de partir, mais elle y est parvenue. Je me souviendrai toujours de cette phrase qu'elle me répétait durant nos derniers adieux. Suis ton cœur et n'oublie jamais de sourire. Je pense que mon cœur me dit de rester. Il me dit que malgré la peur, cette ville pourrait m'accueillir. Il me dit que je m'habituerai à cette foule, que je me sentirai à l'aise. Je reste, c'est décidé.